Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Selamat datang kembali di channel ini dan terima kasih buat kalian yang sudah meluangkan waktu untuk nonton video ini. Di video kali ini saya akan berbagi tutorial cara install OCE Cpins versi 6.0 lengkap dengan pemasangan I/O permitnya yang akan saya jelaskan secara bertahap dan supaya mudah dipahami, terutama buat teman-teman yang baru pertama kali melakukan instalasi. Jadi pastikan kalian nonton video ini sampai selesai, supaya tidak ada langkah yang terlewat dan proses instalasinya bisa berjalan dengan lancar. Sebelum kita mulai ke tahap instalasi, pastikan terlebih dahulu komputer yang digunakan sudah memakai sistem operasi Windows 64-bit. Kemudian login menggunakan akun administrator dan untuk sementara waktu nonaktifkan antivirus atau Windows Defender agar proses instalasi tidak terganggu atau terblokir oleh sistem keamanan. Yang pertama, siapkan terlebih dahulu flash disk yang telah berisi file permit ENC dan dipastikan dalam kondisi bersih dari virus. Kemudian, flash disk tersebut dimasukkan ke port ISP pada unit CPU 2020 WE-CDIS. Setelah itu, operator masuk ke aplikasi Wake-Disk dan membuka menu pengelolaan peta atau chart management untuk memilih opsi instalasi atau import permit. Selanjutnya, sistem diarahkan untuk membaca sumber data dari media eksternal OSB atau flash disk hingga file permit terdeteksi. Buka atau tekan untuk menampilkan main menu, pilih chart selection. Setelah itu, cari dan tekan option lisensi pada chart selection. Masuk pada bagian lisensi, kemudian pilih S57. Pilih Install New Permits from Disk pada menu S57. Kemudian dilakukan pencarian pada direktori sistem yang sesuai, yaitu dengan menelusuri tempat penyimpanan data pada media eksternal atau juga direktori internal 2020 ECD hingga ditemukan folder atau file yang berisi cell permits. Di sini, untuk filenya, saya simpan pada direktori F dan sudah terbaca untuk pengupdatean peta tahun 2026. Setelah file cell permits berhasil ditemukan pada direktori yang sesuai, langkah selanjutnya adalah melanjutkan proses instalasi dan verifikasi permits dengan cara menjalankan perintah import atau apply permits pada menu direktori internal WDisk. Kemudian sistem akan membaca dan memproses data izin tersebut. Dan yang ini untuk penginstalan ENC CD drive-nya. Setelah itu dipastikan bahwa file permit tersebut berada pada direktori yang benar dan dapat terbaca oleh sistem. Sehingga proses pemanggilan, verifikasi, dan aktivasi izin penggunaan peta ENC dapat berjalan dengan baik tanpa kendala serta sesuai dengan ketentuan konfigurasi Wake-Disk yang sudah ditetapkan. Selanjutnya dilakukan penginstalan cell permits-nya pada daftar direktori, pilih permits, kemudian pilih select. Setelah itu, tunggu beberapa saat untuk proses penginstalannya selesai. Setelah proses instalasi permit berhasil diselesaikan, sistem secara otomatis akan menampilkan sebuah dialog atau jendela informasi yang berisi hasil dari penginstalan permit tersebut, yang mencakup keterangan status keberhasilan instalasi, daftar sel ENC yang telah diaktifkan, serta informasi masa berlaku permit, sehingga operator dapat melakukan pengecekan dan memastikan bahwa seluruh izin peta telah terpasang dengan benar dan siap digunakan, sesuai dengan ketentuan operasional navigasi.
Setelah seluruh proses instalasi beserta pemasangan I/O permit dinyatakan selesai dan berjalan dengan normal. Tahap selanjutnya yang perlu dilakukan adalah melaksanakan penginstalan charts ke dalam sistem. Pada tahap ini, pastikan terlebih dahulu seluruh file chart atau ENC yang akan digunakan sudah tersedia dan sesuai dengan kebutuhan. Kemudian, buka aplikasi OC Achievings dan masuk ke menu pengelolaan chart untuk memulai proses instalasi. Selanjutnya, arahkan sistem ke lokasi penyimpanan file chart tersebut. Jalankan proses import atau instalasi chart dan tunggu hingga seluruh data chart berhasil dimuat serta terdaftar dengan baik di dalam sistem. Setelah proses instalasi selesai, lakukan pengecekan untuk memastikan chart dapat ditampilkan dengan normal pada layar tanpa adanya pesan error atau kendala lainnya. Dengan selesainya tahapan ini, maka telah siap digunakan secara optimal sesuai dengan fungsinya kebutuhan untuk operasional.